Seguimos aquí, en la procesión general de Semana Santa de Valladolid.